una susurro en la cocina. Me llamo Rebeca y vivo sola en un pequeño departamento de la ciudad. Desde que me mudé, mi única compañía ha sido Manchas, mi gata gris de ojos amarillos. Siempre ha sido tranquilo, demasiado tranquilo. Una noche estaba lavando los platos cuando lo escuché maullar detrás de mí. ¿Qué pasa, Manchas?, pregunté sin voltear. Obviamente nadie contestó, pero pensé que se había ido, aunque sentí su mirada fija en mi espalda. Esa sensación incómoda que te recorre la nuca como si alguien estuviera demasiado cerca. Entonces lo escuché. Rebeca. El plato se me resbaló de las manos y se rompió en el fregadero. Me quedé paralizada. Esa no era mi voz. No era mi imaginación. Fue un susurro ronco, bajo, casi humano. Respiré hondo. Estoy muy cansada, me dije. Giré lentamente. Manchas estaba sentada en la mesa de la cocina. No parpadeaba. No movía la cola. Solo me miraba fijo, como si esperara algo. Rebeca, repitió. Esta vez vi sus labios moverse. No como un gato maullando. Se movieron formando mi nombre. Sentí que el aire desaparecía de la habitación, no podía ni respirar. No es posible, murmuré retrocediendo. El gato inclinó la cabeza de una forma antinatural, demasiado recta, demasiado rígida. No deberías haber abierto la puerta anoche. Mi corazón empezó a latir tan fuerte que me dolía el pecho. La noche anterior, alguien había tocado mi puerta a las 3 de la mañana. Yo miré por la mirilla y no vi a nadie. Pero sí abrí. Solo un poco. No había nadie, o eso es lo que creí. Manchas bajó lentamente de la mesa sin dejar de mirarme. Sus patas sonaban más pesadas de lo normal, como si no fueran suyas. Ahora estamos aquí. No dijo, estoy. Dijo, estamos. Las luces de la cocina parpadearon. El gato comenzó a caminar hacia mí, pero su sombra en la pared no era la de un gato. Era más alta, encorvada, con brazos largos que no coincidían con su cuerpo pequeño. Yo retrocedí hasta chocar contra la puerta. Manchas, por favor. Su voz ya no era un susurro. Era más profunda. Manchas no puede ayudarte. Las luces se apagaron y en la oscuridad, sentí algo subir por mi pierna, algo que no tenía el tamaño de un gato. Cuando Luz volvió, Manchas ya no estaba y la casa estaba completamente en silencio. Desde esa noche, no he vuelto a escuchar maullidos en mi casa, pues Manchas desapareció, pero sí escucho cómo se susurra mi nombre algunas veces en la madrugada. Rebeca Mendoza, 27 años. Sonora, México. Si te gustó la historia, apóyanos con tu like y no olvides seguirnos, gracias.